Ojo ate elders. Mee nejia ikoni erikore oonkishu teneriki. Aitayu orpayian obo kirotita onyori kira pookin lolteregel linyi anaa kira pookin loosaen linyi. Mee nejia ikoni erikore aakwetiki enkaji e county commissioner aapuo aajo kilalamikata anaa kitamorishore. Metii esarng'ab epalang amorisho aikata tiatua olosho likitii. Kake ainyoo doi naitanyamal olorere pejokini iyiok eji etejoki ewaita lumbe entim emao naitaituo serkali ole tobiko nikinchoo enashe amu itaituo. Amaa dii olchamba lorpolton le Mau le Mau lorpolton eketorikine doi ole Kenta ajo enkop enye etii hoo pee eitu epik orkesi naa olakili. Hoo doi pee eitu epik orkesi naa olakili neeta iropiyiani e CDF pee eitu eisitaaki ilo wueji. Amaa dii olchamba le Mama Ngina otarieki ilayiok lolaiser ootuata lemetii enakop otaata aijo keitu iimaki nira olakili nira orbungei le Narok North oota Mpio Koinange. Kainyoo pee eitu iimaki olapa le Mpio Koinange? Amaa naaji tenaa kejo kolowuaru Ruto nturukunya doi oshi enkidong naishayie apa naishayie irkokoyo nturukunya eimita kidong nemekure eeta irkiku enetii natumuta nkera ang osinyai nemut inkera ang enkai nemut inkera ang irkokoyo enterit nturukunya oshi mheshimiwa Kinta. Kayieu naomon olarashe lai oltung'ani lorporor lang. Ore pee kipuo enkang e sinia anya nkishu tenkang e sinia naisuya doi itung'uayie iyie natii emudong ino kitoiwuoki teine nilo orborosho alo ayieng ine neitu kinkilikuan iyie. Tung'uai enkaji ang e UDA tung'uai enda jenga yenyu. Enda jenga nyumba yenyu wachana na yetu. Wachana na nyumba yetu ya UDA jenga yenyu ya hiyo ya Azimia.